Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо алгысчыт Иван Иванович Унаров Унаар Уйбааны 85 сааһынан бар дьоно эҕэрдэлээтэ. Техник электрик идэтин баһылаан оттон тыа хаһаайыстыбатын хайысхатынан Челябинскайга үөрэнэн Иван Иванович совхоз кылаабынай инженеринэн, дириэктэринэн, сельхозтехника холбоһук бэрэссэдээтэлинэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Маны тэҥэ оройуоҥҥа саҥа тэриллибит айылҕа харыстабылын кэмитиэтин салайбыта, Ытык Күөлгэ дуобат саахымат кулуубун дьиэтин туттаран, Күн баччаҕа диэри манна дьон мустан өйү тургутар оонньуулары баһылыыр. Кэргэнэ Анна Николаевналыын 59 сыл дьоллоохтук олорон, оҕолорун сиэннэрин атахтарыгар туруортаан, күн баччатыгар диэри көмө-ньыма, сүбэ-ама буолан бырбааччы олороллор. Иван Иванович 85 сааһын көрсө алтыс кинигэтин бэчээттэтэн таһаарда. Бу үөрүүлээх күн үбүлээргэ Саха Республикатын культураҕа уонна духуобунай сайдыыга министиэристибэтиттэн уус-уран айымньыны сайыннарыыга кылаатын иһин бэлиэни туттардылар. Үйэтин сааһын тухары үлэни өрө тутан кэлбит Унаар Уйбаан үлэлиир киһи уһун үйэлээх диэн бигэ өйдөбүллээх. Дьонтон бэйэтин туһунан истэрэ сүрдээх кыбыстыылаах баран ама ну үчүгэй буолуом диye. Тейин талыс наһаарын куһааны уохпут буоллаҕым. Тейин онтун үлэлээн кэллим, үлэлээбит үлэм аттан биллэр. Төрүк ханны баарар үлэни биэтэргэ буор хаһыытыттан аһалайааччыга тиийэн үлэлээтим. Киирдик. Ону үлэни барытын амсайдым. Куһаан үлэ диэн суох. Үлэлиир киһи уһун үйэлээх. Үлэлээбэт киһи хантан уһун үйэлэний? Үлэ буоллата киһини. Туохха барытыгар өйүҥ-санааҥ үлэлиир була өйүҥ-санааҥ хайдар. Өйүҥ-санааҥ хайдар уонна этиҥ, сииниҥ чэбдик, чэгиэн буолар. Үлэни, үлэни сөрдүк тэҥҥэ дьүөрэлээн олорор буоллаххына, ол аата үйэҥ уһуур.